Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nexdem la pizza, ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. La pizza teffeɣ-d ayecki-tt akken i twalam di la vidéo. Ha-t-an teffeɣ-d d taxfifant, la pâte ayecki-tt. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ad nuɣal à la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d nnefṣ n lkas n waman imuẓɣlen. Akken i twalam, ilaq ad ilin waman-nni tièdes. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt tameqqrant la levure boulangère. Nekni neqqar-as ṭruniya neɣ iɣes n temtunt, kul yiwen amek i s-iqqar. Rniɣ-as dagini taɣenǧawt n sskeṛ. Rwiɣ-t, ad t-ǧǧeɣ ad d-yali. Dagi ṭṭfeɣ-d 500 gram, akka i twalam, n lfarina, 500 grammes de farine. Dagi ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n zzit, zzit uzemmur, l'huile d'olive. Syenna ad ɛeddiɣ ad s-id-rreɣ le mélange-nni akka i d-xedmeɣ n ṭruniya. Voilà, la levure boulangère. Ad t-id-smireɣ ɣer daxel lfarina-nni. Kunwi ma tebɣam ad txemmem plus, xedmet kilo n lfarina, xedmet akk les ingrédients en deux fois. Dagini, akken i twalam, ad t-rreɣ dagini ɣer le pétrin. Ur tettut ara lmelḥ, rnut-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ s leɛqel, s leɛqel, aman imɣezɣlen. Hatay. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma twalam la pâte-nni tennejmaɛ-d. Ma ur tesɛim ara le pétrin, tzemrem ad txedmem s ufus, mačči d ayen yuɛren. Voilà, s ufus ad txedmem la pâte, mačči alamma s le pétrin. Dagi walaɣ mazal ciṭuḥ lfarina au fond. Rniɣ ciṭuḥ n waman imuẓɣlen. Nniɣ-d ruḥut s leɛqel, s leɛqel aman. Hatay dagini imi d-nejmeɛ akk la pâte-nni. Dagi ad t-ǧǧeɣ akkenni, le pétrin-agi akkenni waḥed 5 dqayeq. Ara teɛrek la pâte-agi-nni. Ha-t-an akka i twalam la pâte teffeɣ-d lisse, akka i twalam. Ha-t-ay teffeɣ-d ayecki-tt. Ad ɛeddiɣ ad kkseɣ lkruci-agi-nni. Voilà, ad kkseɣ akk la pâte-nni ɣef lkruci-agi-nni. Dagi la pâte-nneɣ ad tt-neǧǧ ad d-tali. Twalam amek i d-teffeɣ la pâte, teffeɣ-d d taleggɣant. Ad jemɛeɣ dagi le pétrin-inu. Ha-t-ay amek i d-teffeɣ la pâte, nniɣ-d teffeɣ-d la pâte ayecki-tt, dagini ad tt-neǧǧ ad tali. Ad tt-nɣum akken ur tt-ikkat ara ubeḥri. Twalam amek i d-teffeɣ la pâte, teffeɣ-d nniɣ-d lisse, ayecki-tt. Ad tt-neǧǧ ad d-tali, ad tt-nɣum akkagini s le film alimentaire, akken ur tt-ikkat ara ubeḥri. Ad s-rnuɣ sufella aṭercun, ad tt-neǧǧ alamma i d-tuli. Dagini la pâte-nneɣ atan tuli-d akka i twalam. Teffeɣ-d la pâte, Allah ibarek, teffeɣ-d la pâte ayecki-tt. Dagi ad ndigazi la pâte-nneɣ. Ata akka tettwalim, dagini ad theggim lfuɣ-nwen, ceɛlet-t i wakken ad yeḥmu. Ad tceɛlemt à peu près à 230, 240, akken teẓram, la pizza tḥemmel times iǧehden. Hatay, dagi ad nɛeddi ad tt-id-kkseɣ dagini sufella le plan de travail. Nniɣ-d teffeɣ-d la pâte ayecki-tt. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit sufella le plan de travail akken ur tettlsaq ara. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad tt-id-bḍuɣ akken ad d-xedmeɣ snat d timeqqranin. Tebɣam ad tt-tferqem ɣef tlata, ad d-tessufɣem akken les pizzas-nkent tili d talemmast, xedmut-tt ɣef tlata. Nekki dagi ad d-xedmeɣ snat d timeqqranin. Waliwet amek i d-teffeɣ la pâte, nniɣ-d la pâte teffeɣ-d, Allah ibarek. Ha-t-an akka i twalam lisse. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ akken i waḥed 2, 3 minutes. I wakken ma akken ara tt-nemsel, ad tt-nemsel ur tettiwɛir ara. La pâte-nneɣ ur ɣ-id-tuɣal ara. Xaṭer akkagi nxemm-as-id leɣri, maca ad temsalemt la pâte akk tt-id-tuɣal. Dagini, soit ad txedmemt une sauce tomate, neɣ akkagini nekkini c'est une purée de tomate. Rniɣ ciṭuḥ l'huile d'olive, zzit uzemmur, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, zɛiṭra, akka i twalam. Neɣ tzemrem ad tessewwem akkenni tibṣelt, ṭumaṭic, ticcert, ciṭuḥ n zɛiṭra, ciṭ n lmelḥ, ciṭ ifelfel aberkan, Ad t-id-tessewwemt akkenni, mi i tewwa irkelli, yewwa lebṣel-nni, ṭumaṭic-nni, ad tɛeddim ad teẓḍemt kullec, ṭumaṭic-nni-nkent ad tɛeddimt ad tt-teẓḍemt, akken ad txedmemt une sauce tomate. Nekkini xedmeɣ kan la purée-agi n ṭumaṭ n lbiɛ, après xedmeɣ-as irkelli ifelfel aberkan, akken i twalam di la vidéo. Dagi ṭṭfeɣ-d, akken i twalam, awren-nni arqaq, la semoule fine. Dagini ad tɛiwnem iman-nwen i wakken ur tettenṭaḍ ara le plan de travail. Akken i twalam dagi, ad tettemsalem talemmast-nni, leryaf-nni, ad ten-teǧǧem akken i ciṭuḥ zurit. Hata amek ara txedmem bac ad tt-tmeslem. Refdeɣ-tt-id ar sufella n ssniwa, ssniwa-nni xedmeɣ-as le film, le papier cuisson, semḥewt-iyi. Dagi texmut ayen i tḥemmlem, dagi xedmeɣ-as ciṭuḥ les tomates cerises, ciṭuḥ les champignons, ciṭuḥ ifelfel-nni azegzaw, xedmeɣ-as tagini la viande hachée. Tagini daɣen xedmeɣ-as ṭumaṭic, xedmeɣ-as mozzarella, xedmeɣ-as ayen i tesɛam, xedmut-as-t. Rriɣ-tt ar lfuɣ à 240, ha-t-an anda i d-tewwa, teffeɣ-d ay ack-itt. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ-d sufella, xedmut-as ayen i wen-iwejden deg uxxam, ayen i tḥemmlem. Rniɣ-as akken akk ciṭuḥ, akka i twalam, uzemmur. Tagi xedmeɣ-tt-id akk s le fromage. Xedmeɣ-as mozzarella, rniɣ-as le gruyère sufella, ṭumaṭic, tirɣlin. Tagini nniḍen xedmeɣ-tt-id s weksum-nni yeẓdan, la viande hachée. Ha-t-an, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara n la vidéo s tezmert-nwen.